Ami khan hodai koi thake Dimapur te chori tu din por din uthi kena jai thake. Aro tate chor manu khan kunba ke thuribo pare, nohoile bi chor manu khan kunba ke tu thuribo na pari kena eneka chari dia laga incidents bishi ase. Eneka homoi te jua kali yate New Market te kuntu sabji bikai thake, etu laga line te chor manu ekjon ke thuria ami khan khobor paise. Ami khan yate ahi kena huda hudi kura homoi jani paise ki etu chor manu toh etu thik highway laga side phale para ekjon ama ekta laga wallet uthai kena pholai kena ahi thakise koise etu laga line te. To piche para jor jor manu khan para jor jor hala kura homoi tai ke yate group pa thuria laga khobor pai ase. Yate aspas te yate sabji bika manu khan bi ase. Moi yate uthi na thaka bi thik spot te uthi kena ase. Chor manu kun ke thurise. Abi huda hudi kuri sabo yate incident bi kali kinika hoise nohoile bi chor manu ke kinika thurise, kunba thurise huda hudi kuri sabo. Aunty, jua kali kuntu chor laga incident hoise, etu laga opor te apni bi eku idea ase na nai? Hoi, kali etu ama laga na, ama ekta la singi kena tai polai na aha ase. To manu khan to chor chor koi kena khetai na ahi ase. To etu sabji wala la bisna opor te tai jump kuri ahi ase. To tai laga morcha khan, tukri khan sob giri jaise. To sabji wala la pra tai la hat tani kena dhuri na rakhise. To phale polai na aha time te moi la tul te tai giri jaise. Aro tai la etu bag tu hoile bisna niche phekai kena polai thaki ase. Hoile bi sob manu mili kena dhuri loise. Etu ase. To apni khan sob manu hunise, jua kali incident to exactly kinika hoise, yate aunty para bi koi dise. Tai koi ase ki etu chor manu to rasta para pholai kena ahia homoi, yate collide kuri kena chor kura laga wallet bi tai laga saman rakha niche te philai kena tai pholabole koshish kurise koise. Hoile bi manu khan para group kurina thuri pa laga khobor pai ase. Ami khan yate huda hudi kurina ja homoi ami khan etu bi huni pai ase ki hoi, jua kali chor manu ke thuri kena mara bi olop marise koise. Etu piche te traffic personnels khan ahi kena etu chor manu ke uthai kena ja bi ami khan jani pai ase. Etu chor manu toh ami khan huda hudi kura homoi jani pai ase ki tai toh local bi nohoi, hoile bi non local ekta ase koise. Aro koa nishina tai ke traffic personnel para uthai kena ja laga khobor pai ase. Alag alag news channels khan para chor laga opor te bishi report kuri thake. Aro hoi, Dimapur te, specially Dimapur town te chor manu khan khola am bira, nohoile bi din nohoi, rati nohoi, chor kuri kena bira ami khan bishi dikhi pai thake. Jua kali laga incident bi public area te chor kura laga ase. Rasta te bira laga wallet uthai kena pholai ja laga khobor ekta ase. Ami khan bhal para saile toh, etu khan incidents khan toh drug users khan bishi hui ja nimite hua laga dikhi pai ase. Jua kali laga incident bi same ase. Ami khan huda hudi kurina biraise. To huni pai ase ki tai tu drug user ekta ase koise. To ami khan bhal para sai kena jale tu drug users khan bishi hui ja nimite chori khan bi eneka hui na jai ase. District administration khan, law enforcement agencies khan, etu laga opor te strictly check kuribo lagi ase. Public space te wallet ekta chor kuri kena thuria tu etu tu mamuli nohoi. Etu tu mon bishi dangor kurina chor kura laga ase. Etu nimite yate district administration khan bi, nohoile bi yate police personnels khan bi, public safety nimite, nohoile bi public laga concern nimite, olop police personnels khan on duty rakhi kena etu la opor te bi check kurile bhal hobo na ki. Aro etu khan hoi na, ami khan public khan bi bahar te bira homoi, nohoile bi nijor ghor te thaka homoi bi olop hoshiari kuri na thakile tu bishi bhal hobo na etu bi janai di ase. Aji nimite etu ase. For more news and updates, sai thakibi Nagaland News Network. This is Kamiton with camera person Moayar.